Mwadzuka bwanji amalaya anzanga. Sindichedwa lero. Ndipafuna ndikambe ndi ma activist anzanga. Fwaje zina lao activist. Likumamveka ano pano pangati chinthu china chake. Koma tikuyiwala kuti maina amenewa tinazivazika toka. Tinazivazika toka. Palibenso munthu amene anatitani kuti anatipempha. Tinangodzuka mmamawa nkuona zinthu zophinja zomwe tikuziona zomwe zikukhuzana ndi dziko muno, ndikuyamba kunyamula foni yako, ndikumalingana masiku ano kuli social media, ndikumalankhula za kukhosi kwako. Kenakono basi anthu ndithu pokupanga support kumakomenti kwa comrade basi zina lao activist walitani kuti walivala mwakufuna kwako. Nimafuna nabe kulankhula choncho. Ndiye ndikhulupira kuti activist wina lese anali ndi cholinga chomwe ananyamula foni yake ndikumatani kuti ndikumalankhula. Koma kamvekedwe kawo activist uku kali ndi mawu amozi amene munthu amapita nawo pa platform kumanena kuti ndikulankhulira mtundu wa Amalawi. Khala mwa njira yomwe yeyo akuonera muli anthu 20 chakuti miliyoni. Sindikudziwa kuti ngati activist anthu 20 chakuti miliyoni amafikisa bwanji uthenga okuti ukanenere Amalawi. Njira zimenezo sitikuzizaninso kuti sindikuziziwa. Koma ndimakhulupirira kuti mwa ma comment ena mwa anthu angapo amakhala tilowera kuma inbox ku ndikumatani kuti ndikumalankhula kuti aya pali izinso tatilankhuleni izi. Sindikudusa koseko. So tafikano pochitisa manyazi ifeyo ma activist zomwe tikupereka chithunzithunzi kwa Amalawi kunena kuti cholinga chathu sichimakhala chotumikira Amalawi ngati mmene timabwerera kulankhula pa platform pa. Koma timakhala tikamapanga zimene timakhala ngati tikufunano ma personal benefit okuti anthu akamatimva azitipangira, andale akamatimva azitipangira, nduna zikamatimva zizitipangira, ma MP akamatimva azitipangira, president akamamva azitipangira kuti kuli wakuti amalankhula zakuti. Koma pati kamabwera pa platform timanena kuti tikulankhulira ufulu wa Amalawi. Ndizodabwisa kuti zibwera pano tizikanena kuti inu ma minister taziyankhani mafoni paja muli kunja kwa boma munkatani kodi munkayankha mafoni. Anzanunso boma latuluka lija linkapanga ma mistake ngati amenewa nchifukwa yake linatani kodi linachosedwa. Mawu opseza. Izi zikumachitika chifukwa chokuti mwina iweyo wayimba foni yako kwa ndunayo, kwa minister amene ukuganizaye sana kuyankhe. Mwina poyamba munkalankhulankhulana. Koma chomwe tingathe kuzindikira ife ma activist tiziwe kunena kuti kukhala minister kawa Homeland and Security ukuyang'anira anthu 20 chakuti miliyoni amene ali mdziko muno pa nkhani ya chitetezo. Kukhala minister wa health ukuyang'anira anthu 20 chakuti miliyoni pa nkhani za umoyo wa dziko lino. Kukhala ndithu minister of agriculture ukuyang'anira anthu 20 chakuti miliyoni amene ukuyang'anira za chakudya mdziko muno. Alaishuwa kuti anthu amenewa angamangoyankha foni ya anthu 20 chakuti miliyoni wangu ayankha agwira ntchito mu office. Mu office agwira ntchito. Iweyo chifukwa chokuti unatengapo gawo mwina kaya kutumikira ku constituency ko minister kapena kutumikira MP wina wake kumpanga support kuti basi ndiye asiye anthu okonstituency koseko azingopanga za iweyo. Chifukwa chokuti unatengapo gawo. Chabwino activist esa ndife amene tinkanena kuti tikubwera pa platform pa kunena kuti zinthu zisinthe Amalawi apeze mtendere kumenya nkhondo ufulu wandani kodi wa Amalawi.
ndiye lero amalawi ajawo ndi amene akugula chimanga pa mtengo wa less than 55,000. Sizikukwanira kwa ife kuti tinamenyadi nkhondo ija ndipo zomwe tinkafuna mwazina mwezo zikuchitika. Nanga ndi chifukwa chani chokuti tikakhala kuti ife ma activists tasemphana ndi anthu amene tinkaona kuti azakhala kupanga za ife mwa personal tikumabwera pano pakumanena kuti amalawi akuti chakuti. Tisanamizira amalawi alipo 20 chakuti miliyoni, ndipo amalawi atanena kuti akuimbira activist Cliff Chinyama wina aliyense ma amalawi 20 chakuti miliyoni azimba foni yangayi sindingakwanise kuyankha mafoni a anthu 20 chakuti miliyoni ndikuziwa cholinga chawo. Izi timangokhala kuti nthawi inayi anthu aponya kuti makomenti kutiko kuti kuma inbox kwathu akuti zakuti ndikumabwera pano manena kuti chilani kuti kumanena kuti amalawi. Sinikunena kuti sitinagwira ntchito yofunika, tinagwira ntchito yofunika, koma tiyang'ane kuti kodi ntchito yofunika omwe tinkagwira ifeyo pa platform pa tinkabwera ni liwu loti chani, tinkanena kuti ndife ndani, tinkanena kuti ndifeyo ama activists amene tikumenyera ufulu amalawi. Osati tinkamenya ufulu wa ife toka. Koma lero zikuyambana kuonekeratu nonso panopa ndikumabwera panopa kumanena kuti ine ndinayika mutu wanga panjanji ndikanaphedwa. Ndizoona ukanaphedwa, koma kodi ufike pakuti ukanaphedwa anakutuma ndani? Chinali chifundo chako kuona kuti dziko lathu lino silikuyenda bwino utengepo gawo? Ngati mene angatengere gawo ngakhalenso amene tikuwapanga blame lero wakuti mwina sakuthandiza nawonso anatenganso mawu omwe ona kuti ndikuyimira MPU chofuna kuti ndikutani kodi ndikupulumuseni kunsinga izi. Ngakhale president amene ndikuyimira president kuti ndikupulumuseni pa nsinga izi. Nawonso anayika mutu wawo panjanji. Nawonso anayika mutu wawo panjanji. Anatenganso gawo lawo lomwe akufuna kupulumusira chani kuti kupulumusira Malawi. Ifenso ma activists natenganso gawo lathu lomwe tikufuna kupulumusira ndani kuti kupulumusira amalawi. Ndeso tikakhala kunena kuti ndiye tikumasiya zomwe ife tabwerera pano ndikumayang'ana kuti kodi minister akupanga chani. Tikasemphana naye mwa personal basi zofuna zathu zisakwaniritsidwe kumabwera pano kuti ankapanga choncho boma lapita licha inunso mutani kodi akuluakulu. Anthu ajali m'maofesi muja akuyang'anira anthu 20 chakuti miliyoni mdziko muno ngati nduna zija. Nawonso ma MP ajali parliament kuchako akuyang'anira akuyimirira anthu amene ali ku constituency kwawo. Sangamangopanga za anthu amodzi oziwika chifukwa chokuti tinkalankhula kapena chifukwa choti tinkamenyera kampeni. Tiyeni tiyapaseni nthawi yokuti azigwira zinthu za anthu 20 chakuti miliyoni. Osati basi tikanene olo tizitumiza ma video ma VN alaishwa basi kuti munthu ma minister ajasiye zinthu za mu office azikankhale mango yang'ana pa social media kuti kodi lero kwatuka video ya mtundu wanji kapena lero kwatuka VN ya mtundu wanji. Agwira ntchito ya mu office siti kuchita bwino. Tinapeza manambala ndithu mwina potengera kuti mwina anthu ena aja anali ku opposition amationa kuti tikugwirira ntchito limodzi. Koma lero anthu aja akugwira ntchito yachani kuti ntchito ya boma akuyang'anira anthu 20 chakuti miliyoni. Ntchito yomwe tinkafuna kuti tinkamenyera kampeni inatheka. Ndiye tikufuna kuti azingopanga za anthu ochepa amene tikunena kuti ndife ma activists. Sizikuchita bwino. Izo ndi zomwe zingoonetseratu kuti cholinga chathu timafuna ma person benefit. Timafuna ma person benefit. Tiye tisintheni machitidwe athu. Tena anthu ngakhalenso kaya ndunazi ngakhale ma MP ngakhale ndithu akuboma akuluakulu aziona kuti kodi anthu awawa kodi cholinga chawo chenene chomwe ankagwirira ntchito chinalidi kupulumusa amalawi, chinali kumenyera ufulu wa amalawi kapena amamenyera mimba zawo.
chifukwa machitidwe athu azinthu ni amene anthu angathe kuti weruza kuti awayo inga chawo ndichi. Ya part 2 ndili pa nkhani yomweja ya ma activists ife. Ndikunena ichi chifukwa chani? Akuluakulu sitikuchita bwino. Tiyeni tikumbukire mawu omwe tinafikira nawo Amalawi. Tinkalankhula tokha ndi pakamwa pathu kuti tikuyimirira Amalawi. Sitinanene kuti tikupanga ma personal benefit okuti azatipangira anthu. Ndicho chitisa manyazi, ndicho mvesa chotukwanisa ma activists ena amene cholinga chawo mwina chimangokhaladi kuti chinayima pomenyera ufulu wanani kodi wa Amalawi. Mapeto ake ni mmene tikumapangira zinthu, kumangoyimba mafoni kwa nduna zathu, kumangoyimba mafoni kwa nani kodi kwa ma MP, kungakhale kuimba mafoni kwa president amene kuti ayi ndikungokhala atu ine koma naika mutu wanga panjanji. Sizikumveka bwino, sizikumveka bwino. Kusonza kuti mwina mwake kudzuka kwa ma activists ochulukawa mwina amaona zomwe zinachita boma lija la Malawi Congress Party kuti linali ndi kagulu kena kake amene satinso tichite mozungulira HRDC. Ndiye khainali contract HRDC linabwera pamaso pa Amalawi kumanena kuti likumenyera ufulu wa Amalawi. Zosatira zake boma la Tosalasi litawina anapasa oseaja mipando. Komatu ankabwera ndi zinena kuti akumenyera ufulu wa Amalawi. Ndiye mwina chifukwa chimene chifukwa panadzuka no ma activists ochuluka kumana tati kawinisanso boma ili ndiye kuti tilandira chani kuti tilandira mipando. Ndiye mukanafufuza mupite muzikacheza ndi achina Trapezi, achina Timothy Ntambo, mwina nkutheka kuti wacha kupanga zimene zichanala atatumidwa. Ndiye inuyo ngati munatumidwa ma activists amene tumabwera pano makana tiyimbira nduna mafoni, kumakana tiyimbira ma MP mafoni, iya tinagwira ntchito, mutikumbukire, tinatandani. Bwezi tikungolankhulana mmene tinkatumanako kuti pajatupo ndituma munandipromesa mwakuti. Ndiye sizikuchitika ifwa chani. Dhani nkubwera pano pa kuzatani kodi kuza ononga dzina la activist. Ndikumalankhula chifukwa choti zinthu zina zomwe mmaziyembekezera sizinachitike. Mukunonganso zina la ma activists anzanu. Mapetaji akungooneka kati kuti ama activists basi ndi anthu achani kuti adyera. Iye ayisamayimirira chani samayimirira Malawi. Pomwe nkatikati mwa ma activists mona anthu ena ache amene ali ndi chifundo, amene anazipanga sacrifice okha kuti kulankhulira Amalawi. Osati kulankhulira pa zofuna zawo. Sitikuchita bwino tisinthe. Ngati pali njira zimenezo tangopita ni straight kukalankhulani munthu amene anakutumani kuti muzitulusa mavyeni, kapena anakutumani kuti muzitulusa mavidiyo siku ndi siku pokuti azakupasani ina yache kangumulankhulani koma osati muzibweranso pa platform yomweyi chifukwa chokuti zinthu zofuna zanu sizinachitike ndiye nkumangolankhula. Nkumene kuti uthenga umenewo tikukuzani ma minister enu mukapanda panga izi Amalawi akutsikani mukapanda basi nduna baze kwangoja baze azikayang'ana nkhani zomwe zili pa social media. Dziko lathu litukuka. President basa kungodzuka Professor Arthur Peter Mutharika wanyamula foni yake ayang'ane kuti patuluka nkhani ma activists akuti chani kapena ndithu amene amatomenya akuti chani pa social media. Tiyeni pozolankhula zathu zizitengerana ndi chani kuti ni nthawi ija inali ndithu ya kampeni tinkafuna kusintha andi kusinthako kunatani kuti kunachitika. Sitinkunena kuti kulangiza kapena kulankhulapo mmene dziko likuyendera ndi ufulu wa munthu wina aliyense. Monga ndanena kale kuti umangodzuka munthu basi kuzinena kuti andi ni activist kutenga foni yako ndikumatani kuti ufulu wa munthu wina aliyense. Mmene munthu sangatengere foni yake basi kukhala content creator. Sizikusiyanaso.
koma tisazitenge ngati zimene zizi basi kukhalira paja ni kukhala ngati zida zopangira bullying anthu ena, kupangira bullying anthu amene ma political parties, kupangira bully anthu amene ndithu ali ma minister, kupangira bully anthu amene ali ndithu ma MP. Ayi, njira imeneyo si yabwino. We can do better. Ndife achinyamata tikhale ndi njira zoyenera kupanga fix dziko lathu lino kufikira kuti lizafike mmene ife tikutani kuti tikufunira. Sitikuchita bwino ife ma activists. Ndi chifukwa cheno tsopano tikuyamba no matani kuti umaukirana tokha kumana kuti ine ndiyenda amene ndali number 1 pomenya nkhondo imene ichayo. Ayi inu ndiye ndi ndaniso inu ndiye amapezeka ena amene ali ndi mabungwe kuyamba kunyoza ma activists kunyoza anthu amene ali ndi mabungwe. Ndiyani tosacho kufuna ati ndioneke kuti ndiyabe kuganizidwa ine. Kufuna ujani kuti ma personal benefit zosezi kuchitika ifwa chajera. Zuchitika ifwa chajera. Faza fikapo ma activists kuona kuti inde ine anditenge anthu anzeru. Ndiye wanzeru kwambiri kulankhula pachani kuti pa social media. Ena sari niyo ma activists ndinu anthu opanda ntchito kunyozana. Ndiye ngati tikuyamba kunyozana tokha ndiye ife zolankhula zathu ndi zanzeru zoti zingatheke kutengera Malawi inoyo kufikira pena pake. Ngati tikulephera kumvana tokha nkumayamba manyozana ma platform pa social media pano, tinako kuthekera kokuti tingathe kusintha zinthu m'dziko muno. Akamati mva Malawi kunjako amene timalankhulira ati ngati tikukanika kugwirizana tokha. Ndiye Amalawi azikhala ndi chiyembekezo kuna kuti titha kusintha zinthu m'dziko muno. Akuluakulu. Tiyeni tipangeni zinthu ngati Amalawi amene timalimbikisa yani kuti timalimbikisa mtendere. Nthawi ya kampeni inatani kuti inatha. Vuto mwina nkutheka kuti kukhala ndithu kungozika kuti ndine activist ndizipezerapo zofuna zanga, anthu ndikamalankhula azinditama, azindiponyera kabando, azindipasa kayari romane, osakhala ndi ntchito yokhazikika yokuti uzigwira pa moyo wako. Chifukwa munthu amayenera kuti akhale ndi ntchito yokhazikika kuti azigwira pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku, azitha kuthandiza yani kuti family yake. Koma ngati kuti tikunena kuti basi kulankhula kwathuku ndikomwe kungatichitise kunena kuti ifeyo tizisamalira family, ingoyambani ndale mukayimire madera akwanu muja, mukatenge mipando kulima khasala, kulima MP, mukatenge umene chako muzikalandira ndalama kubomba, simuvutana ndi munthu wina aliyense. Inuyo munasankha ife ma activists nasankha kuti njira yathu yokuti tifalisire uthenga wathu, njira yathu yomwe tingathe kuwombola Malawi ndi umene uja kuti nkapanga uja umanena kuti ndife anthu amene tikulankhulira Amalawi anzathu kuwawombola kunsinga zachani kuti mosadikira kena kalikonse. Nawonso awo amene pano asankhidwa nduna kaena ndi ma MP amene akulandira ndalama zaboma, nawonso anapezanso njira yokuti ifeyo tikhale ma MP tipite ku parliament kuchako tizika kwina kuti kuthandiza Malawi, kwina kuso tikupeza chani kuti ma personal benefit anapanganso njira imeneyi. Ndiye ngochoka kwa activists ku tizikayimira m'madera mwakwathu nakasiti kufuna ndalama, tizikalandira ndalama ngati ma MP. Koko tikasankhidwa kukhala chani ma minister. Kusiyana ndi kulimbana ndi anthu amene anatenga njira yawo kumaoneka ngati kuti amene achasa kutithandiza chifukwa sakutipasa ndalama. Ndiye kumakhala ngati kuti akatasa kupasa ndalama iwe kumatenga mawu amene kukatenga ngati kuti iwo aja kupanga zodana ndi Malawi yonse. Ayi, zolakwika zimenezo.